Naaiv meih mbuo haaix dauh nyei ga'sie mbuoqc mun, hatv peux, domh gaangh mun, se meih mbuo yietc dingc oix zuqc mangc nzengc naaiv norm clip. Naaiv yie ziux norm clip daaih bun meih mbuo mangc taux dongh diuh ndie naaiv se yie zuangx daaih. Yie mingh wuov lamh baeng daaih se zuangx daaih. Naaiv se heuc zoux chè dây oc, mienh muoz-doic aac. Wuov chè dây se yietc diuh ndie ninh la'sic longx tengx mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun. Haaix zanc zorqv zuqc maaih taux dongh diuh, diuh se chè dây. Naaiv zaah hmei se dongh diuh naaiv. Ninh mv dangh naaiv ninh zinh dorng cuotv biouv daaih lamh deix zuoqc oc. Ih jiex hnoi ninh cuotv biouv zuoqc se biouv se jieqv jieqv nyei. Naaiv mbuo zuangx naaiv deix biouv ninh zungv yietc cuotv nyei, mv baac se hnangv gorngv mbuo oix siou nor se mbuo se zuangx naaiv ninh aqc duqv. Mbuo zuangx ninh nyei nyim nor se ninh aqc duqv siou nyei. Gorngv taux mbuo oix zuangx nor se mbuo se wuov pitv naaiv, mbuo zuangx mbuo cipv nor yietc zungv jangx nyei. Mv diuh chè dây naaiv se tengx mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun, longx dingc aqv diuh aac. Hnangv gorngv wuov mbuo muoz-doic mbuo haiz